Fáilte go LeavingCertIrish.com, is mise Seán Ó Gáibhín agus seo sraith pictiúr 2, Imreoir Gortaithe. Sula dtosóimid, before we begin, make sure that you've downloaded the Leaving Cert Irish app on Google Play and Apple iTunes. I've got all the notes for the sraith pictiúr there that accompany these videos, but there's also flashcards and live class and tests that will really help you in the process of learning these. So make sure that you download that before you begin. You can also download it on an iPad if you wish, but it works better on the phone. Sa chéad phictiúr anseo, feicimid go bhfuil cluiche iománaíochta ar siúl idir scoil agus coláiste i bPáirc Chumann Lúthchleas Gael áit éigin in Éirinn. So there's a hurling game taking place between Scoil and Coláiste in a GAA pitch someplace in Ireland. Níl fhios againn cén áit. Feicimid ceathrar imreoirí, we see four players, agus iad ag imirt iománaíochta, as they're playing hurling. Tá an cluiche faoi lán seoil anois, the game's fully underway now. Feicimid uimhir 7 ar an ngeansaí atá á chaitheamh ag imreoir amháin, we see one player wearing the number 7 jersey on his back. Tá clogad á chaitheamh ag gach duine acu, all of them are wearing helmets, so that's plural of clogad. Ní cheadaítear imreoir ar an bpáirc iománaíochta gan clogad níos mó. A player is not allowed on the hurling pitch without a helmet any longer, so ní cheadaítear, free verb. Is léir go bhfuil slua mór san ardán, it's clear that there's a big crowd in the stand. Is cosúil gur lucht leanúna na bhfoirne atá ann, it seems that it's the followers of the teams that are there. Tá go leor bratacha ina lámha acu, they've got a lot of flags in their hands. Agus an scór atá ann ná, the score is. Scoil, cúl amháin is 3 chúilín, one goal and three points, Coláiste, cúl amháin is cúilín amháin, one goal and one point. Tá Scoil dhá chúilín chun tosaigh ag an bpointe seo, you could say that as well, Scoil are one point ahead at this stage, or sorry, two points ahead at this stage. So, dhá cheist, cén sórt cluiche atá ar siúl sa pháirc seo? What kind of game is on in this pitch? Agus cén aois iad na himreoirí i do thuairim? And what age are the players in your opinion? Arís, ag bun an scáileáin, an stór is tábhachtaí. I bpictiúr 2, feicimid go bhfuil imreoir amháin sínte amach ar an talamh. In picture 2 we see that there's one player stretched out, sínte amach ar an talamh. Rinneadh droch-chalaois air cúpla soicind roimhe sin, or roimhe seo. A bad tackle was carried out on him a couple of seconds before this. Is léir go bhfuil sé gortaithe, it's clear that he's injured. Rith an réiteoir ina threo, the referee ran in his direction, agus tá sé ina sheasamh in aice leis anois, he's standing beside him now. Séideann sé an fheadóg, he blows the whistle, and be careful with that, always say an fheadóg, it's a feminine word, agus stopann sé an cluiche ar feadh nóiméid, and he stops the game for a few moments, mar ceapann sé go bhfuil an buachaill i gcruachás, because he thinks the boy is in distress. Ritheann bainisteoir na foirne i dtreo an imreora, the manager of the team runs in the direction of the player, two tuiseal together, chun cúnamh a thabhairt don leaid óg, to assist or help the young lad. Tá beirt eile ag teacht le sínteán, there are two other people coming with a stretcher. Tá na himreoirí eile ag féachaint orthu go foighneach, the other players are watching them patiently, ach go himníoch gan dabht, but worriedly for sure. Is dócha go bhfuil an t-imreoir seo i bpian ón gcruth atá air, it would seem that this player is in pain from his appearance. B'fhéidir gur bhris sé cnámh éigin, maybe he's after breaking some bone, ach níl fhios againn go fóill, but we don't actually know yet. Cén fáth go bhfuil an bainisteoir ann, why is the manager there, agus cén sórt gortaithe atá i gceist anseo, what kind of injury is in question here? I bpictiúr 3, feicimid an t-imreoir agus é ar thralaí sa roinn timpiste agus éigeandála san ospidéal. So in picture 3 we see the player as he's on a trolley in the accident and emergency section or department of the hospital. B'fhéidir gur thaistil sé ann san otharcharr, maybe he travelled there or arrived there in the ambulance. Tá an culaith reatha fós á chaitheamh ag an mbainisteoir, the manager is still wearing the tracksuit, mar bhí deifir air agus é ag fágáil na páirce, because he was in a hurry as he was leaving the pitch. De réir an chloig atá ar crochadh ar an mballa, according to the clock hanging on the wall, tá sé thart ar 3 a chlog sa tráthnóna, it's around 3 o'clock in the afternoon. Tá beirt othar eile ag feitheamh ann, there are two other patients waiting there, ina suí ar bhinse sa halla, sitting down the bench in the hall. Fear amháin atá le gos le sorry, tá brón orm, fear amháin le cos gortaithe, one man with an injured foot, agus fear eile le lámh gortaithe, another man with an injured arm. Tá seans ann go bhfuil an buachaill gan aithne gan urlabhra, that's very important, there's a good chance that the boy is unconscious, ach níl fhios againn i ndáiríre, but we don't know for sure. De réir cosúlachta, according to appearances, níl an. roinn seo nó níl an roinn seo plódaithe le daoine mar is gnách. This department isn't packed or crowded with people as usual. Seans maith go ndéanfar scrúdú ar an mbuachaill gan mhoill. There's a good chance that the boy will be examined gan mhoill nó gan mhoill without delay. An gceapann tú go bhfuil an buachaill gan aithne gan urlabhra? Great question to ask. Do you think the boy is unconscious? Agus cén fáth nach bhfuil an áit seo plódaithe le daoine inniu? Why isn't this place packed with people today? I bpictiúr 4, tá an bainisteoir ag labhairt le banaltra sa phictiúr seo. The manager is speaking to a nurse in this picture. Tá sé 5 a chlog faoin am seo. It's 5 o'clock at this stage. Tá cuma míshásta ar a aghaidh. He looks very unhappy. Be careful not to say "a haghaidh" because that would mean her face. Is dócha go bhfuil sé ag gearán faoin méid ama atá an t-imreoir ag feitheamh ar thralaí. It would seem that he's complaining about the amount of time, an méid ama, atá an t-imreoir ag feitheamh ar thralaí, the amount of time that he's waiting on a trolley. Tá cuma an-phianmhar ar aghaidh an imreora. The player's face looks really painful, or there's a very painful look on the player's face. Tá a bhéal ar oscailt, his mouth is open, agus seans go bhfuil a chorp craplaithe leis an bpian, there's chance that his body is crippled with pain. Tá fillteán i lámh an bhanaltra, the nurse has got a folder in her hand, ach níl fhios againn cén sonraí atá faighte aici ag an bpointe seo. We don't know what kind of details or information she's got at this stage. Is léir go bhfuil frustrachas ar an mbainisteoir. It's clear that the manager is frustrated mar tá siad ag fanacht ar dhochtúir ar feadh 2 uair an chloig faoin am seo, because they're waiting for 2 hours for a doctor at this stage. Agus deir an banaltra nach bhfuil sé ag fáil cóireála leighis, the nurse says he's not getting medical treatment right now, mar go bhfuil na dochtúirí gafa leis na hothair eile, because the doctors are busy or caught up with all of the other patients. Cén sórt nuachta atá ag an mbanaltra? What kind of news has the nurse got? Agus an gceapann tú go bhfuil an fear sásta? And do you think, is the man happy? Pictiúr 5, tá an buachaill in oifig an dochtúra ach níl a thuismitheoirí in éineacht leis. The boy is now in the doctor's office, but his parents aren't with him for some reason. Feicimid an X-ghathú ar an scáileán. We see the X-ray on the screen. Nochtann an pictiúr seo go bhfuil briseadh sa chnámh. This picture reveals that there's a break in the bone. Insíonn an dochtúir don imreoir, the doctor tells the player, go bhfuil a chos briste go dona, that his foot is very badly broken. Drochscéal é don bhuachaill. It's bad news for the boy. Taispeánann sé láthair an bhriseadh dó. He shows him or outlines to him the site of the break. Agus míníonn sé gur briseadh créachtach atá ann. He explains that it's a compound fracture. Tá plástar ar chos an bhuachalla anois. The boy now has some plaster on his foot. Ach ní fheicimid maidí croise sa phictiúr, but we don't actually see some crutches in the picture. Molann an dochtúir dó gan mórán eile a dhéanamh ar feadh tamaill. The doctor explains or advises to him not to do much for a while. Beidh air sos fada a thógáil ón iomáint. He's going to have to take a long break from the hurling. Cén fáth nach bhfuil a thuismitheoirí in éineacht leis san oifig? Why are his parents not with him in the office? Agus an gceapann tú go bhfuil an buachaill seo brónach sa phictiúr nó sa phictiúr seo? Do you think he's unhappy in this picture? I bpictiúr 6, tá an t-imreoir ina shuí agus ag caint lena chara sa stad ag an bpáirc Cumann Lúthchleas Gael, is dócha. So in picture 6 we've got the player sitting down, he's chatting with his friend in the stadium in some GAA park, it would seem. Tá an plástar fós ar a chos, he still has the plaster on his foot, agus go leor síniúchán óna gcairde scríofa air, and a lot of signatures from his friends written on it. Insíonn sé don chara, he tells a friend, nach mbeidh sé in ann imirt arís go ceann 5 mhí, that he won't be able to play for up to 5 months. Tá uafás an domhain ar a chara, his friend is horrified nuair a chloiseann sé an scéal seo, when he hears this news. Tá a chara ag iarraidh fáil amach uaidh, his friend is trying to find out from him, cad a dhéanfaidh sé, what will he do? An mbeidh sé ag imirt fichille nó rud éigin mar sin, will he go playing chess or something like that? Tá cuma gruama ar an mbeirt acu, the two of them look very gloomy. Cuireann sé isteach ar an mbeirt acu, it upsets both of them, nach mbeidh siad ag imirt iománaíochta le chéile go ceann 5 mhí, that they won't be playing hurling together for up to 5 months. Ach mar a deirtear go minic i gcúrsaí spóirt, but as often is said in sport, ní leithne an t-aer ná an timpiste. And that's a seanfhocal that means accidents will happen. Agus sin fíor sa chás seo, and that's very true in this particular situation. Cúpla ceist, cén fáth nach mbeidh sé ag imirt iománaíochta ar feadh 5 mhí? Why won't he be playing hurling for up to 5 months? Agus an gceapann tú go bhfuil a chara míshásta leis an nuacht seo? And do you think his friend is unhappy with this news. Téigh go leavingcertirish.com, áit a bhfuil nótaí, físeáin agus go leor freagraí samplacha. Visit us at leavingcertirish.com or connect with us on Facebook and Twitter. We've got loads of notes, videos and sample answers throughout the year. If you've any question, feel free to send me an email to john@leavingcertirish.com. Go raibh míle maith agat, slán go fóill.